Ecche mui aro bekkuno sidu juju ajjor gurinei nuo video loi lungongi. Bohut din por agedi mui je mo YouTube channel-ot hena hoide manuj mole malen hundine jebak se pottan je happe somoi jekkene nahi adame poralli hai ebette sekkene je tomare dega se pottan ikke sei pariba. Bohut nibili oi jeyegoi. Ecche ama adamot ikko 90 bojor sedokken oyegi buro manuj mojje. Gelle redot 9ta bidiredi mojje, 9ta sat sedokken onei mui. YCA ijebe tara idu jehetu light nanakkan iye por pode para. Mui tar hoite light bekkani jukkol guri urani jeyong. Te ecche benne poronei poro yai. Aro jehetu Buddhist ijebe tara bhante pang gorana, iye gorana, seni hissu niyom moto hobor no pan. Seni gome dale pijedi dar guri gurai. Mui honge morabo toregoi somoi bhante pang goron. Hintu ekkene siyot pujo tujo no lagibo. Jekkene tare pang guri anibagoi, te sutro pat guri didai, se poredi te morabo neja oi. Te se poredi tare dao guri gurai ei ai 7 din pore tumi dhormo guri diba, na hoi din pore guri diba, sen tumi hudummo une tube tubai, bhei bonune tube tubai, tumi hena hoide discussion guri gurai, tumi mondir committee idu janiba. Mondir committee-t olode mui secretary elung. Te se song secretary agong, senotte mui tarare advice dongoi. Senollai bap-bei ma-bon lok, ajkal dinot je je dhormo manno sat niyoman hobor pana usit. Ecche ami Buddhist ole malen ecche mondirot gele amar monan bojoman pobitro oi. Te jara Christian ago, tarayo church-ot gele malen hena hoide pastor-une je dole dale hoda hoi dile malen tararo monan pobitro oi. Senollai je je dhormo manno sat dole gurinei palana, ekdom adame paralli loi song mil guri thana. Ekke tomare je degeyong umulli elong ja jaralle lokkene happide pottan pureye duri ejo aa sulli age, siyen aro suli gongi gurinei ami nata iye dojo hamot manuchun dagibo, te siyen aro duo gurinei sulibo. Ekke tumi degor se 90 mojucche buro manuccho mojje tare annye iyot tare dao guribo, bekkune deba agediyo degeyo henekke gurinei. Morot mole malen pach mane pach step gurinei hena hoide iyegun bana oi, mile mole sat iye gurinei bana oi. Ekkene tumi so hena hoide. Ekdin amiyo ei pottanodi amiyo jebong, hono jone ami omor bana noi je, senollai tumi nije dego. Songsarot jormelegi bekkun onitto, ekdin amar bekkunor mora puribo. Ecche building, gari gora iyeni jerokkon ami songsaranot tigei thei, je jerokkon juri thei, seni serokkon song bana amar, hintu mole hissu tenga poise, dhon sompotti, mokko hissu amar nei ar. Senollai baji thakkene jettur pare ami hoj pabi guri thanagan gom. Bej ole te do purona buro ene 90 bojor bajilo. Bej ole ikke dinot hena hoide 70 bojor, 60 bojore hena hoide stroke nanakkani ye oi ai, mori jannoi. Je high pressure, diabetes oi ai. Senotte ei 60 bojoro bidire, 70 bojoro bidire ami jettur pare ami nijo jatto ugure relation-an ragebong, ase paje adamanit thele malen bek adame paralli hone hoj pabi guri thebong. Enekke mora manuj mole malen sombol gora guri guribo. Jehetu ikko manuj mole hono poja bacche thei no pare, senollai je je somaj jot thai, te se somajot senotte bekkune ami hoj pabi thebong. Ajkal somajot mile morot bek dega jai, tumi nije dela. Senollai mile morot bekkunottun ami unity onei jeguno gom hamot ami ujebatte bekkuno sidu hojoli ujinei tomare hena hoide ei video bot onurot gurinei bekkunore hena hoide juju gurinei janei. Senollai bekkune mo channel-o loge somar bodi theba, subscribe guriba, comment guri diba, like guri diba toma mon. Ekdin amar somoy ole amaro ja puribo. Iyeni Changma jat ijebe amar hone hinikke gurinei hina hoide manuj mole dao goregoi. Iyeni bekkani ami ama aro nuo generation-ore sige puribo. Senotte mui repeat gurinei ei video bo je tomare degangor. Ei rubo gorbo banade somoy ikko malik tai, se malikkottun hini pan. Se malikkoi aro se tengaun dan gore. Ejo song hina hoide din din songsar develop or, dhormo unnoti or, senotte bekkuno mon sugi ok gurinei holung.